Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, munat kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa arumt'anipxsma. Taqi khitinakatix suyapxta aka programa, ukasti aymar laxra tuqit. Kawkha chiqanakanxay ist'apxsta. Tal vez jach'a markanakana, jisk'a markanakana, porque taqi tuqinwa utji aymar laxra parlt'asirinakax. Más que todo, aka departamento de La Paz, ukhamarakiwa Cochabamba, departamento de Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, Esa, juk'ampi lugaranakan, ukhamaraki aka La Paz departamento ukanxa campo chiqanakan, comunidades, esa, provincias, jay uka lugaranakanwa aymaratxa siemprepini parlt'astanxa. Jupanakaw suyapxixa, taqi jupanakaru arumt'tanxa. Jilanak kullakanaka, Diosax aski alwakï taqinirus churistphaxa. Ukhamarakiwa anqax markanakan residentes bolivianos utjix, ¿no? Chuquiago markat, ya está por motivos de trabajo jupanakax qamnuqxapxi, yaqhipanakax Chile markansa, Perú markansa, ukhamaraki Brasil, juk'ampi lugaranakan Argentina, uksanakana, jupanakarusa arumt'araktanwa aka alwatanxa. Ukhamax Dios bendispan taqi jumanakaru, jila kullaka. Dios awkiruw aka alwatanxa jak'acht'asiñäni, oración tuqi, ukhamata aka programampi nayraqataru sarañataki. Ukhamax Diosaruya yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, jumax graciam tuqi, munasiñam tuqi todavía permitipxista mä urumpi, aka arunakamax arsutañapataki. Khitinakatix siempre suyapxi sapa sábado willkta qhantatinaka, diferente lugaranakana, juman wawanakamax utji aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka, taqi jupanakatakiw aka programax. Señor, jumax bendist'am uka ist'irinakaru, kawkha chiqanakanxay ni ist'apxchi, jumax jupanakarux Dios bendito, aka qullan arunakamampi ch'amañcht'am. Walja creyentenakaw ist'apxi seguramente, de repente mayninakax janirak todavía jumar aceptkstamti, jumaw chuymanakapsa llamkt'arakisma, qhanantarakisma ajayumampi, sitix juman ajllituwamächixa, jupanakaxa aka arunakam ist'asawa jumarux katuqxapxarakiriktam Señor Jesucristo qhispiripata, kunja kusiñaspas ukax. Señor, aka alwatanxa nayarus yanapt'arakita, aka arunakam liyt'aña, arsuña. Señor, gracias. Janiw utjkit jumjamax, jumakipuniwa nanakarux jakañ churapxista, jumakipuniwa aka ura qhanx irpanaqasipkista aka tiemponakkama. Kuns wakt'apxit nanakarux ichhax, jumaru yupaychañ, Juman arunakam yatiyañ. Ukaw Dios trabajonakaxax. Ukhamax yanapt'itay nayaruxa aka alwatan, jumay usma amuyuxsa lakaxsa enteramente. Ukhamaraki aka Radio Tercer Éxodo, ukan irnaqt'irinakarus jumax yanapt'arakim, ch'amancharakim, jupanakaxa aka maquinanak apnaqt'añsa, juk'ampi Dios sabiduría churarakim, Señor. Gracias, ukham sasa mayt'asma aka alwatana. Señor Jesucristo, santo, bendito sutimaru. Ukhamäpan, ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan aka alwatana, jilanaka, kullakanaka, y muntanwa aka alwatanxa comunikt'añaraki. Ukasti hermanos de Perú, anticipadamentiwa jupanakaruxa arumt'araktan, ukxarusti mä especial comunicado, mä awist'äwi, yatiyäwi sisnacha, más que todo, pastor Orlando Mayta, Tabernáculo de la Revelación, Yaputira, Perú, ukawjar. Jilata Orlando. De repente jan jupax por algún razón ist'karakchispati, khitinakatix ist'apxäta, por favor, hermanos, awist'apxamaya, pastor Orlando Mayta, uka jilataru. Kunjamatixa jupawa anfitrión. Sañ muntanwa jupaw katuqt'ani inasa mä pusi, phichqa o tal vez suxta iglesianakaru, kunalaykutixa jupanakax apasipxaniwa mä jach'a convención anual, mä convención, mä fiesta espiritual, diferente lugaranakat sarthapt'apxanixa jilatanakax. Iglesia de Q'umiruchu, Iglesia de Saltiani, Perú, ukhamaraki Tabernáculo de Calacota, Perú, seguramente Iglesia de Jasana Grande, hermanos de Juliaca, ukapasparaki Iglesia de Panascachi. Taqi jupanakawa tantacht'asipxani, jupanakax siemprepuniwa marana mä kuti apasiwayapxi, ukasti sutincht'ataraki castellanonxa convención. Ve, ukhamax kusisiñawa, ukhamax jilata Orlando Mayta, ch'amancht'asim, ch'amancht'asim, jumax katuqt'am uka jilanakaru. Jumaxa invit'anistaw nayaru, pero janiw puedinkati, niyaw uk awist'anxaraksma. Yaqhawisawa, jumanakarux mä visita especial, visitt'apxamax. Diosan tiempopana. Bueno, utjistuwa actividades aka Chuquiago markanxa, Diosan obrapana. Más bien, na lantisti jutantaskaniwa, ukwa muntan awist'añxa, jilata Orlando Mayta, pastor, taqi respetompi. Na lantix jutantaskaniwa, hermano Max Condori. Jupaw jutantaskanix, ukhamax, jumanakax katuqt'apxamaya, nayarus katuqt'apkitasma jawkhama. Jilata Max Condori, jupawa jutawayanix, uka jach'a convención jumanak taypiru. De repente, yaqha prediquirimp jutchispa, pero janiw seguruktanti, jumanakax uñt'apxtaw, kunjamatix pasirinakanx, umaymaraxich, jumanak taypirux purt'ayanta, mä wayna pastor, ukasti René Marca. De repente jupax jutarakchispa, pero janiw ukxa todavía confirmatäktanti, pero jilata Max Condori jupasti, yasta jupax confirmataw jutawayani, inas jupa chikax mä qawqha hermanonaka, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukkhatxa purintanipxarakchini. Ukhamaxa, jumanakax past'apxam askinaki, nanakasti akkhatxa oracionampiw amtasinipxäma. Jumanakaxa mä suma past'apxañamataki uka jach'a fiesta espiritual ukana, ojalay machaq almanakas utjaspa, Wakisirakiw invit'añ machaq almanakaruxa Diosan arunakapa ist'apxañapataki. Ukhamaxa, hermanos de Yaputira, Perú, ch'amañcht'asipxam, ch'amañcht'asipxam, ya está. Jumanakax katuqt'apxätawa walja walja creyentenakaru. Seguramente ukaxa maya uru saraqata, pä uru, kimsa uru saraqata, uka kimsa urunakaniw, agosto phaxsina, agosto phaxsina. Janiw jay phaltxitixa. Mä semanjamakïxiwa nicha. Ukhamaxa, Dios jumanakampïpan, taqpacha hermanos de Yaputira. Familia Quispe, jilata Pedro, Luis, Emilio, taqpach jilanak jumanakaxa ch'amañcht'asipxam, familia Rojas, jumanakaxa ch'amañcht'asipxam, Diosaw jumanakampini. Eduardo Quispe, jumas lo mismo, taqpach hermanos. Diosax ukhamax bendispan, Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'anipxsma jumanakan jilatama hermano Lino. Dios bendispan. Ukhamasti, munaraktanwa Tabernáculo del Señor Jesucristo, jupanakaru aka alwatanx arumt'añaraki, ukhamaraki hermanos de Masu Cruz. Jichhüru sábado, 10 alwa chikatan urasaruxa, mä matrimoniow celebrasini. Tabernáculo del Señor Jesucristo ukana. Jichhüru, jichhüru. Ya hasta 10 chikatan urasaru celebrasiniw mä matrimonio. Casart'asxipxaniwa jilata Marcial Choque. Felicidades de antemano, jilata. Ukhamaraki Julia Nina. Kullaka Julia, jumas también felicit'atätaw de antemano. Wali askiwa jumanakax phuqt'xapxäta Diosan kamachipa. Akapach liyitha, ukhamaraki bendición jumanakax katuqt'xapxäta aka urunxa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, uka lugarana. Ukhamaxa, hermanos del Tabernáculo del Señor Jesucristo, uraru, uraru purt'aniñäni aka alwatanxa. Ukaw jumanakaru awist'anipxaraksma aka radiotpacha. Ukhamaxa, jichhürux también mä fiestankañäniw jiwasaxa. Fiesta de boda, ukankañäniw, ya está. Diosax ukhamaxa yanapt'istpanaya. Dios bendispan ukhamaxa. Y muntanwa aka alwatanxa, alaxpach Dios Awkiru yupaycht'añaraki, mä suma yupaychäwimpi. A ver, jilata operador, uskt'awañamay mä q'uchu, mä q'uchu, ukamp Diosarux alawt'awañäni, yupaycht'añäni. Dios bendispan. Khitis Dios Awkixa taqpaqitanï, Criston imantata khitis yamkita. Diosaw aski tukt'ix khitis juchanchan, khitis juchanchitan Cristo apuxa. Dios muniriruxa kunas kamachan, chuymaxas chuymawa Cristonkataxa. Kuntix jakañaxan lurasiskixa, Diosaw wakichaski askixataki. Jach'a yant'anakas yanapaskitu, kunaspachasixa Cristo apuxa. Dios muniriruxa kunas kamachan, chuymaxas chuymawa Cristonkataxa. Usuñas, jiwañas, llakisiñasa, kunayman tuqit muyuntaskiti. Janiwa kunas kamachkitaniti. Cristow arxatirixa, Cristow apuxa. Chuymaxas chuymawa, Criston kataxata. Usuñas jiwañas llakisiñasa, kunayman tuqitwa muyuntaskitu. Janiwa kunasa kamachkitani, Cristo arxatitan, Cristo Apuxa. Dios muniriruxa kunaskamacha, chuymaxas chuymawa, Criston kataxa. Dios bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Uka q'uchunakaxa Diosatakiwa. Diosaw merece yupaychataña. Diosaw merece jach'añchataña. Dios Awkisan sutipax wali alturu aptatañapaw. Ukhamaxa, uka q'uchux wali chuyma ch'allxtayasiri arunakampi uskt'ataw, uka q'uchunx mä mensaje. Romanos libron qillqataw, capítulos 8. Dios muniriruxa kunas kamachani. Dios munirirux taqi kunas askitakiw lurasi, siw. Janipuniw khitis Diosankirirux unxtaykaspati, ni manq'at awtjayasiñ purini ni uk. Persecución jaqix arkanaqistasp ni ukkhas Diosan amparapatx apaqkistaspati. Ni usuñas, ni pist'añas, ni jachañas, janiw kunas apaqkistaspati. Creyentenakaxa enteramentew chuymanakasx luqtasxtan Diosaru. Y Diosax prometistuwa jiwasampïskañapini. Diosax prometistuwa juma chikäskañapa. Uru aruma, maski kawkhankamsa, jila kullaka. Jumatix Señor Jesucriston wilapampi jariqatästaxa, Diosax jumampipuniskiwa. Ukhamax uka q'uchuxa sinti kusiskayawa. Dios munirirux kunas kamachani. Ve. Inamayaw taqi kunas juti. Inamayaw supayas kuna tentacionanak wakichi. Bueno, ukanakax ukhamäskañapaw. Antisas uka yant'anakas, tentacionanakas, juk'ampiw Diosaru irpkatistux. Además, Diosax sarakiwa, khitirutix wawaxatak munastxa, jupanakarux asut'rantwa, jawq'antwa, yant'araktwa, siw Diosax. Porque Diosax mä awkiwa, chiqa awkiwa, y suma awkiwa. Jupanx utjapuniw mä disciplina, mä corrección. Ve, ukax jiwasan askisatakiw. Ukat Diosarux wali jach'añchtanxa. Dios bendispan. Pasirinakax palt'asintanwa. Diosax wali qamirïtapa khuyapayasiñata. Dios rico en misericordia. Jawka tuqitwa palt'anipxaraksmax pasirix. Pero aka alwatanxa, a ver, palt'asiñaniwa. Diosax ukham chuymasar uskt'arakistu. Aka versiculonak liyt'asiwayañäni. Aka Santa Biblian jikxatas qillqt'ata. A ver, thaqt'asiñaniwa yusan arunakapar puriñataki. Jeremías, Mirq'i Testamento, profeta Jeremías, jupan libropana, capítulo 31, versículo 35. Ukawjitanxa akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapaxa. Así ha dicho Jehová: que da el sol para la luz del día, las leyes de la luna y de las estrellas para luz de la noche, que parte la mar y braman sus ondas. Jehová de los ejércitos es su nombre. Bendito sea el Señor. Dios bendispan, kunjamusq'as Diosan arunakapax. A ver, ukxaruxa Machaq Testamentorak liyt'asirakiñäni, apóstol Pablona cartaparaki Corintio iglesiaru. Primera de Corintios, capítulo 15. Ukawjanwa Diosan arunakapax qillqt'ata jikxatasiraki. Primera Corintios, capítulo 15. A ver, liyt'awañäniwa, versículos 40 ukhat. Versículos 40 y 41, akham sasawa Diosan arunakapan qillqt'ataraki. Y cuerpos hay celestiales, cuerpos terrestres, mas ciertamente una es la gloria de los celestiales y otra la de los terrenales. 41. Otra es la gloria del sol y otra la gloria de la luna y otra la gloria de las estrellas, porque una estrella es diferente de otra en gloria. Dios bendispan arunakaparu. Diosan arunakapaxa jakañapuniw. Diosan arunakapax bendicionapuniw. Creyentina almapataki. Diosan arunakapax almana manq'apaw, almana t'ant'apaw. Creyentenakaxa uka Diosan arupampiwa jakastanxa, k'uchiki, kusisita, alaxpach Diosaru suyt'añasanxa. Dios bendispan arunakaparu. Ukhamax aka alwatanxa parlt'asiñaniwa intit, ukxaruxa phaxsit, ukxaruxa warawaranakat. Kunja kusisiñas. Kawkir qillqatanaktix liyt'asktanxa, uka qillqatanakanx parlaskchistuwa intita, phaxsita y warawaranakata. Seguramente jila kullaka, creyente masinaka, jumanakaxa liyt'apxatapachätaw aka qillqatanakxa. Tal vez aka alwatanx algún pastor iglesia sarayiri, pastor ist'askarakchi. Ujan ukax tal vez mä diácono, mä jilata principal ist'askarakchi. Seguramente jumax liyt'arakpachätaw aka qillqatanak. Jila kullaka, janiw inamay qillqatäkit kuntix liyt'awayktan ukax. Ukax parlaskistuwa, kunjamatix ninkharax sista, Diosan arunakapaxa jakañ t'ant'apuniw creyentenakataki, más que todo. Porque aka arunakaxa creyentenakatakiw. Khitinakatix jan Diosar munki, Diosar iyawski ukanakarux janikiw gustkarakiti. Jupanakax más bien uñisiw aka arunakarux. Janiw jupanakax ni aka Santa Bibliarus creekarakiti. Ukax ukhamäskañapaw. Pero Diosan arunakapaxa yusar iyawsiri chachanakataki, yusar iyawsiri warminakatakiw, yusar iyawsiri waynanakataki, yusar iyawsiri tawaqunakataki. Yusar iyawsirinakaw wali k'uchistan. Yusar iyawsirinakawa yusan arup liyt'asisaxa walpini, ch'amanchastan, k'uchisiraktan, y yusarux walpin yuspagararaktan uka suma Diosan musq'a arunakapatxa. Ukhamaxa, jilas y kullakas, Génesis libro, qallta qallta libronxa, liyt'tanwa capítulo 1 ukanxa. Aka uraqix q'ala chhaxruntatan sarakisa. Umampisa, yasta laq'ampisa q'ala khithat, desordenado, ch'amakaraki. Ukhamiyakipanwa alaxpacha Dios Awkisax lurt'awayatayna. Ukasti inti y phaxsi, warawaranaka, ukxarusti juk'ampi kunatix aka uraqin uñjktan taqi ukanaka. Pero importante, inti, ukax uruna qhanañapataki, uruna wali munañanïñapataki. Ukhamaraki phaxsixa arumana qhanañapataki, arumana munañanïñapataki. Warawaranakas igual. Ukat castellano arunxa satarakiwa intirux, ¿no? Ukax lumbrera mayor, jiliri, ¿no? Phaxsirusti lumbrera menor, ukax sullkäkaspas jay ukhamaraki. Pero Diosax aka tukuy tiempona khitanitap tuqi, reverendo William Marion Branham, Diosana khitanitapa, profetapa, lakap tuqixa, aka intita, phaxsita, warawaranakatxa, wali sumwa qhanañchanistux. Aunque jiwasanakax liyt'ayätan, pero tal vez jan ukakam amuykchayätant, intintkchayätant. Pero Diosax prometitaynaw de que aka tukuy tiemponxa, kunapachatix paqallqu angelax mensajep parlañ qalltkanixa, ukhax taqi imantatanakaxa qhanankxañapa. Khitinakatakis qhanankani, iglesiapataki, Diosan iglesiapataki. Porque Diosan iglesiapaxa, Diosan Jesucriston wilapampi jariqataw. Uka Diosan wilapampi jariqat iglesiaw satarakixa Jesucriston noviapa, esposapa. Kunja kusisiñas ukax. Entonces, intixa uñtasitaynawa mä chachäkaspas jawkaru, ¿no? Inti. Phaxsisti uñtasirakitaynawa mä warmiru. Intixa chacharu, phaxsixa warmiru. Mä arunxa sumpach entiendeñatakixa, phaxsi, o perdón, intimpi phaxsimpixa chacha warmïkaspas Jay ukhamaw. Gloria a Dios. Nusparkañaxaya. Jisa. Intimpi phaxsimpix esposo y esposa, chacha, warmi. Gloria a Dios. Ukat nayra abuelonakasax, achachilanakasax sapxirïtayna, inti tata. Sapxirïtayna jupanakax respetompi, ¿no? Phaxsi mama. Jay ukham. Jisa. Ukhampinïskiw. Intix inti tatapunïskiw. Phaxsisti phaxsi mamaraki. Intimpi phaxsimpixa esposo y esposa. Jay ukhamjamaw. Gloria a Dios. Jichhax kunjamatixa saniwayapxsma, intixa munañanïtaynawa uru uruna qhantañapataki, k'uchut k'uchu, ch'amapampi. Gloria a Dios. Janitix intïkaspa, kunakïkaspa jiwasanakatxa. Intiwa janchinx jakañ churarakistux. Janitix intin uka suma qhanapax qhanxatankaspaxa, jiwasax q'ala ch'uñult'awayxsnaw, y jiwxikiraksnaw. Ukhamax yuspagaratäphan Diosaxa, uskt'atapatha uka suma inti qhana. Ukas todavía Diosan jach'a munasiñapakïskiw. Diosan jach'a khuyapayasiñapakïskiw. Ukatpï pasirix parlt'anipxsmax Diosax wali qamiripiniw khuyapayasiñatxa. Aka uraqin jaqixa aka tukuy tiemponx casi waljaninakaw armasxi Diosatxa. Janiw jaqixa Diosatx amtasxiti, ni yuspagarañs munxiti. Jaqix antisasaw juchar sunt'intxi. Pero ukhampachas alaxpach Dios Awkixa uka inti qhanapx qhanxatayasinkistu. Todavía aka qhipa tiemponakan. Gloria a Dios. Ukhamaraki phaxsix. Ahora, phaxsixa janiw propio qhananïkiti. Jan ukaxa phaxsixa intitwa katuqi qhana, ukatwa arumax qhant'ani. Jisa. Phaxsi mamax sañän ukham, ¿no? Phaxsi mamaxa inti tatatwa katuqi uka suma qhana, ukat intin qhanapwa phaxsix qhant'añaniraki uraqxaru arumanxa. Kunja kusisiñas ukax. Jichhax phaxsixa Diosax uskt'awayataynawa phaxsirux. Phaxsixa como mä guardia, como mä centinela. Umanakaru, lamar qutanakaru controlañapataki, vigilañapataki. Yatiyätat ukxa. Phaxsiwa lamar qutanakarux controli. Sitix mä juk'a phaxsix descuidasispaxa, Diosan profetapax sawayistuwa, mä minutun, pä minutun yasta taqpach uraqiwa umampi yasta q'al tukkhataspax. Tal vez diluvio tiemponjam jach'a utanakas tinkurxaspa. Callinakas umamayjtak, plazanakas umamayjtaki, yasta utanakarus mantxaspa. Enteramente uraqpach. Pero gracias a Dios, Diosax uka phaxsi uskt'atapa como mä guardián, como mä centinela, uka lamar qutanakxaru phaxsix controlañapataki. Ukatwa uka jach'a lamar qutanakax jan phasilak phullch'irankiti. Kunapachatix mä juk'a phaxsix yasta urpus urpxati, qinayanakas mä juk'a chhaqtayix yasta lamar qutax ratukipuniw t'impti, oladanakapas yasta ni phullch'irinirjama. Pero kunapachatix yasta phaxsix uñti, entonces qutanakax yasta yatiwa, qutanakax obedeciw. Ukhamätaynaw Diosan leyinakapax. Ve, phaxsiw controlix qutanakarux. Gloria a Dios, kunja ukax nusparkañas. Bueno, ichaxa ukax janchinaw. Pero ichaxa Diosaxa profetap tuqix sarakistu, ¿no? Castellanonxa. Lo natural tipifica a lo espiritual. Ukax sañ munixa, kuntix aka janchi intïkisa, janchi phaxsïkisa, janchi warawranakäkis ukaxa uñtasirakiwa ajay tuqirux. Kunalaykutix ajayunxa intir uñtataxa, juk'ampi todavía intit juk'ampi qhankirixa, alaxpachankir awkisaw, Señor Jesucristo. Ukat jiwasaxstanx, ¿no? Aymaranx, oh, tatay, yanapt'it tatay, yuspagaratam tatay, istanxaya. Diosapi inti tatar uñtatax ajayun jupapi. Jupawa. San Juan libron qillqataw. Diosax siw, nayätwa akapach qhanax siw, ¿no? Aka mundur qhanxatirix nayätwa. Yo soy la luz del mundo. Siwanicha. Kunja kusisiñas. Entonces, ajay tuqin almaru junt'urt'ayiri, almaru jakañ churiri, ajay tuqinxa, khitisa, Señor Jesucristo. Jupawa chiqpacha intit sipan juk'ampi qhankirix. Ukhamax pä intjamay utjaspaxa nicha. Janchinxa, kawkir intitix alwanakax alsuni, jayp'ux jalantxarakwa janchini. Imayniristi Señor Jesucristo. Señor Jesucristo. Ukaw Jesucristowa alman qhanapax, almar junt'urt'ayiri, almar jakañ churiri, almar k'uchirt'ayiri, almar bendeciri. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Ve. Ahora, ajayun phaxsisti. Ajayun phaxsixa Diosan iglesiaparakiwa. Jisa. Ajayun phaxsixa yusan iglesiapawa. Señor Jesucriston wilapampi alata. Señor Jesucriston wilapampi jariqata. Juchanakapat jariqata. Uka chachanak warminakawa Diosan iglesiapax. Uka Diosan iglesiapaw sataxa Señor Jesucriston esposapa. Ukhamax espiritualmentix phaxsixa, phaxsi mamaxa ajayunxa Diosan iglesiapawa. Gloria a Dios. Ojalá jumax captasma, entiendisma aka bendito arunak. Jisa. Señor Jesucriston iglesiapaxa ajayunxa phaxsimpi sasiwa. Porque Diosan iglesiapax janiw propio qhananïktanti. Diosan iglesiapax katuqtanwa Jesucristot. Uka suma qhan, uka suma jakañ, uka suma kusisiñ, uka suma samarañ. Gloria a Dios. Ve? Kunjamas janchin phaxsixa, janchin phaxsïk ukax arumanakax qhantixa, jiwasax amuytan phaxsiw qhantxas, janiw. Intin qhanapwa phaxsix, uraqxarux qhant'ayani. Gloria a Dios. Ukhamarakiw ajayun iglesiax, Diosan esposapax, Diosan noviapax. Jiwasaxa reflejtanwa Jesucriston jakäwipa, Jesucriston sarnaqäwipa, Jesucriston qhanapa. Jay ukataw Diosax Evangelio de Mateo ukan jischistux, jumanakäpxtaw akapachan qhanax. Vosotros sois la luz. Kunja kusisiñas. Ukhamax sapa maynit parlkasaxa, individual, castellano están, ¿no? Sapa maynit parlkasaxa, creyente jila, creyente kullaka, jumatix Señor Jesucriston wilapampi jariqatästaxa, entonces jumaxa Jesucriston esposapätaw. Y sitix Jesucriston esposapästaxa, jumaxa phaxsimpi sastaw. Diosan iglesiapax aka uraqinx phaxsimpi sasiwa. Ajayuna, espiritualmente. Gloria a Dios. Ahora, aka uraqixa, según libro de Apocalipsis, parlarakistusa. A ver, thaqt'asiwaysnawa Apocalipsis qillqata, capítulos 17, versículos 15. Ukaw janxa akham sasaw si. Y él me dice: "Las aguas que has visto donde la ramera se sienta son pueblos, muchedumbres, naciones y lenguas". Gloria a Dios. Kunja jach'a bendicionas uka arunakax. Jumax liyt'arakïtaw libro de Daniel, capítulo 7. Uka jach'a ch'amani bestias, ¿sí, no? Uka jach'a ch'amani leonar uñtata, osor uñtata, tigrer uñtata, Danielax uñjix visionapana nicha, uka kawkhats mistsun, uka qutat mistsunix. Ahora, kun significa qutax? Según aka qillqatanakan liyt'awaytanx, qutaxa, ajayunxa, aka uraqi markanakaw. Aka uraqin jakiri jaqinakarakiw. Kunayman laxrat parliri jaqinaka, markanaka, reyinaka, maski presidentïpas, khitïpas, janq'u janchinïpas, ch'iyar janchinïpas, q'illu janchinïpas, taqiniw qutar uñtatäpxi. Jisa, ukham siw Diosan arupax. Jichhax kunjamas janchinx lamar qutanakax t'imptixa, jay ukhamarakiw aka markanakax t'impti. Wal t'imptix, kunjamas uka qutanakax yast phullch'irañ munix. Jay ukar uñtatarakiw aka tiempon, y sapa tiempons, más que todo aka tukuy tiempon. Aka uraqxankir jakirinakax, reyinakas, markanakan jakiri, chacha, warmi, akan sixay naciones, pueblos, muchedumbres sarakisa. Maski kunakas sutin markäpasay, jupanakax umampi sasiw, según Diosan arupa, espiritualmente. Ukat usunakax sarti. Qutas t'imptkaspa ukar uñtat, guerranakax yast sarti. Ch'axwañanakax uksan aksan. Ve. Quta mathapinakas yast oladanakas sartkaspa ukhama. Pero kunats ukanakax todavía t'akuraskpacha, kunats t'akuraskpacha. Kunalaykutix phaxsiw akankaski. Janchinx kunjamas phaxsix controli qutanakaruxa, Diosan iglesiapax todavía controlaskarakiw. Paspa Dios iglesiap tuqi. O, ujal jumax kaptasma aka arunaka. Porque Biblianx liyt'awaytanwa. Libro de Tesalonicenses, capítulos 2. Jumanakaw enteramente capítulo 2 liyt'apxäta, yast uranakax ratukiw sarant radionxa. Entonces, versículo 6, ukawjitanki importante. Akham siwa. Ahora vosotros sabéis lo que impide para que a su tiempo se manifieste. ¿Quién tiene que manifestarse? Según versículo 7 dice, el hombre de pecado. ¿Ve? Hombre de pecado. Apostasía. El anticristo. El diablo encarnado. ¿Ya? ¿Ve? Ukax jaqinak taypinkiw. Jaqinak qhar qunt'ataw sarakisa Apocalipsis liyt'awaytanxa capítulos 17. Ukaw jan ninkharaxa. Pero ichaxa janiw t'imptkanit, claro, walwa oladanakax yasta sartaski espiritualmente. Ch'axwañanaka, markas markapura, polític taypinsa, nacionanakax guerranakampi, usunakas ukhamarak kunaymana yasta t'imptaski qutax. Pero phaxsiw akankaski. Phaxsiw todavía akankaski. Ukat taqiw ukanaka yasta t'akuraski. Porque akanx siwa utjiw alguien khititix atajt'aski. ¿Ve? Ahora vosotros sabéis lo que impide para que a su tiempo se manifieste. Khitipachas uka atajt'irixa. Dios iglesiap tuqi. Porque todavía faltaskiwa. Diosan cuerpoparu phuqachatañapa. Diosan cuerpoparu, iglesiaparu phuqachatañapa. En algún lugarankaskiw simiente predestinada. Y kunapachatix phuqachatäxanix Diosax aptasiwayxaniw uka phaxsi mamaru, iglesiaparu, noviaparu. U ukapachaxa aka uraqix yasta puriwayxaniwa. Qutax phullch'irkixa ukhamaw q'al aka uraqix ch'amakt'awayxani. Ukaw sataxa la gran tribulación. Lakach'ak t'urusiñ. Umanakas wilaruw tukun. Jisa. Yasta demonionakas kunjamati Apocalipsinx six, jach'a laq'unakar uñtataw uñstani. Leonanakas leonat ajanun ajan, lakat lakani, wich'inkanakas viborar uñtat, ukham siw Apocalipsis libronxa. Kunalaykutix janiw akan qhanit phaxsix, janiw akan qhanit iglesiax recogitäxaniw, así que aka uraqix tukuwayxaniwa. Totalmente supayan amparapana. Supayaw q'al tukkhaskani. Yast uka tiemponakaruw purisktanxa, jilanak kullakanaka. Ukatwa Bibliax parlchistu intitha phaxsita y warawaranakat. Ahora warawaranakax kuns significa? Pasiri programanakan parlt'anipxsnax aka radiotpach. Utjataynawa paqallqu warawaranak según Apocalipsis libronxa. Y khitis uka warawaranakax? Uka warawaranakaxa Diosan mensajeropa, Diosan arunakap yatiyir tiempopar horasaparu. Mensajeros. Profetanakar uñtat. Jupanakäpxataynaw reformadores mayninakax. Pero aka qhip qhipa warawarasti, séptima estrella, séptimo ángel, ukasti misterionak qhanañchiri. Ve, uka warawaranakaxa también jupanakax janiw propio qhananïpkit, jan ukax jupanakax katuqapxiw intit qhana, ukat jupanakax qhantapx arumax. Ukax sañ munixa, aka warawaranakax, aka Diosan arunakap arsurinakax janiw kunäktans, pero Diosaw jupanakarux churi uka talento, uka don. Dios tuqit ajllitäpxiw, jupanakaxa warawarjam aka ch'amak mundun qhantapxañapatak Diosan arunakapampi. Espiritualmentex aka uraqix ch'amakäkaspas jay ukhamarakiw. Jisa. Kunja kusisiñas, munat jila, munat kullaka. Ujal jumax karunak kaptasma. Ukathaw Diosax akham sawayatayna. Evangelio de Lucas, capítulo 21. Kamsis ukhanxa. Diosan arunakapax sasaw si akhama. Evangelio de Lucas, capítulo 21, versículo 25. Siwa. Entonces habrá señales en el sol, e en la luna, y en las estrellas, e en la tierra angustia de gentes, por la confusión del sonido de la mar y de las ondas. Gloria a Dios. Diosax aka tukuy tiemponakatak arsuniwayatayna. Registrat qillqat aka santo libropan. O tukuy tiemponakanx utjaniw uñanchäwinak. Intina, phaxsina, warawaranakana. Gloria a Dios. Kunapachatix aka qillqatanak liyt'atan jiwasax janchirukiw apuntanxa. Janchi inti. Eclipses ukax, claro, ukax uñanchäwirakiw. Phaxsins ukhamaraki hasta alaxpach uñtan phaxsi hasta phaxsiw jiwan. Ve. Ukax uñanchäwiskapunirakiw. Qharux warawaranak. Aysax warawaranakax willirtiwa nicha. Arumanakax. Ukham amuytan, uñjtan. Pero Diosax siwa tukuy tiemponakarux utjaniw jach'a uñanchäwinaka, intina, phaxsina y warawarana. También parlaskarakiw espiritualmente. Ninkharaw sapsnax intix espiritualmentix representiwa Jesucristoru. Jesucristoru, Señor Jesucristo. Jupaw inti tatampi sasixa espiritualmente. Y Jesucristona wilapampi alata creyentenakat phurmt'ata, ukarakiw Diosan iglesiapa, ukarakiw espiritual phaxsix, phaxsi mama. Jupanakaxa esposo y esposa. Kunja ukax nusparkañas. Chax uka uñanchäwinakax yast periodiconakankiw, revistanakankiw. Intix Cristox uñast'ayasiw. Ukhamarakiw iglesia taypis phaxsix uñast'ayasiw señalanak. Ukxarux qutanakaw t'imptisiw akanx. Angustia de gentes. Ve. Jichhürux jach'a llakisiñanakaw utji aka uraqxan. Achunakaw jan achxit, chhijchhinakaw purinti. Yaqhipaw janakanx guerra utji, usunakaw sarti. Achunakaw jan utjit, manq'at t'aqhisiñanak. Ve. Diosan arupax siw aka uraqix aka mark nacionanakax qutampi sasiw siwa. Entonces yast jaqix waliw uksans aksans taqi ukanak uñjasax ayquñar manti. Uksiw akan qillqatax. Ve. Y en la tierra angustia de gentes por la confusión del sonido de la mar. Kunapachatix aka arunak liyt'atanxa uka janchi qutanakarukiw uñtaraktanx, claro, ukanakax qhututirakiw, pero uka qutanakar uñtataw juk'ampi nacionanakax qhututi jichhürux. Siwa khä jach'a markaw yast bombampi, yast khayax misiles ukanakampi, yast armas modernos, yasta tercera guerra mundial ukaw sartani, yast qutanakax yast t'imptirjam. Pero todavía phaxsiw controlaski, phaxsiw akankaski. Bibliax siw hay alguien que impide. Ukax Diosaw iglesiap tuqi. Pero mä uru aka iglesiax recogitäxan, arrebatamienton rapton, aka phaxsix aptatäxan, ukhax yasta q'al jirjasxaniw aka uraqix. Completamente. Lamar qutanakas p'allarkaspa ukham. Mä jach'a caos, mä jach'a t'aqhisiña, ayquña, Bibliax siw lak'a ch'ak t'urusiña, la gran tribulación. Janir tardïkipan jaltanx Jesucristor. Sitix jumax ajllitast, jumas mä último simiente mantxiri Diosan cuerpoparu. Jesucriston esposapa, noviapäxañataki. Munat jila, munat kullaka, aka qullan arunakwa parlt'aniwayapxsma aka alwatan. Mayninakax aka arunak ist'asax, yo no sé, asiptchi, jan asiptchi, mayninakatakix askïchi, jan askïkchiti, pero Diosax ukhamaw aka tiemponx aka mensaje, aka machaq mensaje khitanitap tuq revelan qhanañchani, ukanakwa repitt'asinktan de acuerdo a la Biblia. Dios bendispan ukhamax jilanak kullakanaka. Diosax todavía permitistanix jutiri programanakanwa juk'ampi Diosan arunakapa parlt'asinipkäma. Diosampikiya, munat jilanaka, kullakanaka. Ukhamaxa, jumanakan jilatam hermano Lino. Dios mediante, jutir programkama sasaw saniwayapxsma. Dios bendispan arunakapar. Ukhamapa. Cruzanaw, kawkintix Tatit Jesusax jiwasanak layku t'aqhisiwayi, uka suma wilapa jupax wartawayi, jiwasanak qhispiyañataki. Cristo naya layku jiwi nay qhispiyañata. Achkaña jupax t'aqhisiwayi. Cruzana, cruzana, kawkintï jum qhispiri, akawixañ ñanqhapxapisksura. Ukan Jesusar iyawsataxlay, almax kusisiñampiw phuqhas. Jesusaxaw wilap warti, naya layku jiwi. Jach'a munasiñapampiw juchax q'umachaway. Cruzana, cruzana, kawkintï jum qhispiri, akawixañ ñanqhapxapisksura. Ukan Jesusar iyawsataxlay, almax kusisiñampiw phuqhas. Janiw kunampis phuqhkiristi nayar munasiñapata. Jichhay nayar katuqt'asxita, yurïta jiwastat Tatitu. Cruzanaw, cruzanaw, kawkintï jum qhispiri, akawixañ ñanqhapxapisksura. Ukan Jesusar iyawsataxlay, almax kusisiñampiw phuqhas. Janiw kunampis phuqhkirist nayar munatapa. Jichhay nayar katuqt'asxi, yurïta jiwasta. Cruzanaw, cruzanaw, kawkintï jum qhispiri, akawixañ ñanqhapxapisksura. Ukan Jesusar iyawsataxlay, almax kusisiñampiw phuqhas. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.